ya amigos, para dar inicio, ¿no listo? Está la mañana en que vengo a saludarte. Venimos todos con gusto y placer a felicitarte. El día en que tú naciste, nacieron todas las flores, y en la pila del bautismo cantaron los ruiseñores. Ya viene amaneciendo, y a la luz del día nos dio. Solecito para entrar por tu ventana y darte los buenos días acostadita en tu cama. Quisiera ser un San Juan, quisiera ser un San Pedro, levántate de mañana, mira que ya amaneció. Volaron 4 palomas por toditas las ciudades, y hoy por ser día de tu santo te deseamos felicidades. De las estrellas del cielo quisiera bajarte una es para saludarte y otra es para decirte adiós. Con jazmines y flores este día voy a adornar. Hoy por ser día de tu santo te venimos a cantar. ¡Felicidades! Así iniciamos, amigos nuestros, hoy en esta noche, para los Santos Reyes en su día, su feria anual 1999. Hoy en esa noche
Mananitas de Chicos Pachuca Puebla. Soy día anual 1999. Buenas noches, bienvenidos, bienvenidas. Hoy en esa noche para los organizadores de ese evento allá en Mirandápolis. Ahí están los jóvenes allá de los Reyes que les picó el plan allá en New York. Ahí está un saludo para Martín Broski, Ciro Ocelo, Domingo Ocelo, para el momento Mauricio, Raúl Mauricio, para Ismael Ocelo, Ed Toski, Udensi Landoa, Aime Ocelo, para Humberto Xochitlandoa, porque Chiganhuehue, escuchando en esa noche. Hoy tenemos el gran saludo para sus amigos, para Francisco Ocelo, para el señor Martín Toski, para el señor Celestino Ocelo, para Alberto Guapuizo, los amigos de los Reyes que les llegó el buen saludo. Hicieron el favor de contratar a los sonidos, gracias. Los chicos siempre digo que les toque saludo. Es necesario. Ahí está todo para chicas fantasmas y los bocenas y llegó el activo y la tierra. Hoy me decían a todos los amigos allá en